Songja pulo pulo tangte aning dingpik nangji. Songja pulo tangte chepaning dingpik nangji. Songja pulote ingsampik nangji. Keja abang pulo tangte kaita ningding ningjonsi do nangji tangho, chepabipik nangji tangho, ingsampik nangji tangho. Sitame jat ason ta isi angdeng do. Jat ason ta isi angdeng do lapen jat ason ta isi alimit do. Non lang-ik sinang therak rapeme lapen ingring rapeme, Assam angkangpi non Karbi Anglong akachesong aputhak bang nangkacherap, nangkachetoji, nangkachejorji, nangkarjapjunji, nangkachesongji aphan chesik mek-et bang anuttin amek nangchidip nangchibiphrong. Karbi arat atum nangcherapdunnoi, Karbi arat atum le nangjannoi, Assam angkangpi patirpi nang pu halabangso apor amek nangchibiphrong apor, non apor si itum ke Karbi hijan apor kachingnek choi, kachiputot, kachiningje lok lang. Chokche pulo tangte neli ke kadi dak neli hem dak Phelangpi matlo dak masi. Neli nahok along pe ke kadi bangli ladak malo neli hem chokche pulo tangte konat ma kosong deng ma kachepak kenge chejong chejong nang. Party aphan la-an lo ma kethe Karbi atum pangcham-et ma ilitum. Non apor bang aso aphan kapangnek choi long, non apor ka bang aso aphan ilitum non apor kar party la-ansi kapathelo, la-ansi kapathelo, non eviction pi apotlo klemkle re ke, pi apotlo chunche re ke, pi apotlo talks nanghanghe re ke, pi apotlo ardi en-e det sorkar atum labangso alam kachingki kachethan ardi kipiji ahutsi, non abangke ilitum ke methang bong ekeng kachivung lok si klem. Ekeng kachivung lok lapen kacheber lok si lapen Karbi atum ke phurkimo lo. Akai pen ta, hako pen ta Karbi atum ke non Karbi akhei nangkevir-i ke pi apotsi sandal pen chesap longpo lo. Kaita Karbi atum ke methang angbongsi kaita cheber paphrangji, methang angbongsi cheparem paphrangji, methang angbongsi kaita ekeng kachar thengke Karbi methang si klem ilitum ke. Kaiker neta jonghele me henone nang puta chechak dinglo. Chepaning dingbomlo. Reply pledetlo. Thakthedetlo. Jongjedetlo. Ingsamjin pensi chokpo. Ingsamjin pensi, ingsamjin pensi jata lapu langponbomlo. Thangta reply pledetlo. Jata pupedetlo. Jata thakthedetlo. Ingsamjin pensi jata chepakengponbom nang pusi pubomlo. Ta ko-an angdenglo chepaning dingpo ke. Ko-an angdeng ano chepangsampo ke. Non narlo sini sini an cholongle, adap pen tetphot kedamji, ha ajo ajo porphai sirkep nerkep an kechui. Jopang narlo sini lo sini hem dode ladak pen kebar lok kedam lokji. Assam angkangpi arting det. Tame ili kam klemlo puke mane aphan chepaklang verji aphan kali. Action a-result si kenang ilitum aphan. Kopima kenangsot hala si kenang ilitum aphan. Non prekjam akhei atum. Kai nangkehijim apor, kai nangkelangrem apor si pini Assam angkangpi ke Karbi aphan nanglitnoi. Ongdung Karbi Anglong along song do-an atum, kaprek akhei atum do-an ke ongdung khei so khei pi-an ke neliphan nangchingki-etlo. Nangchethan-etlo neliphan. Nelitum Karbi aphansi, Karbi Anglong pensi khei kachingrum kechenglo apotsi Karbi Anglong pen le jata pangchengnoi pusi pulo. Ako jongsi laso Karbi akachesong, Karbi akachingrum, Karbi kacheto along jongsi Litsong Rongphar kedokok pensi chokche pulo tangte, neli laso akachesong along neli dodundedetpo. Sitame laso akachesong pamep longle lapen pamepri baduta. Pini dak bang pharo ko-an ma dak live nangkelang atum anke anuttin abangphu tang Karbi pulo ane laso arpu do lapen karjapne atum saise. Laso kachesong ke hak kecheng penta badu aparty song dhorom pen keja kali laso kachesong. Laso kachesong ke anuttin ta nelongle kangbolo, kevirlo, kejutlo lapu pensi, laso kachesong ke pini Karbi Anglong arat thurpak si pini laso kachesong. Apotsi pini dak Litsong Rongphar donoi avenoi, badu abangphu donoi avenoi, laso kachesong ke non a-ove ove mo ningkan phokep throkkep ningkan asuri suri phin ma Karbi Karbak aso virti ke Karbi angbong chinghon nangji, Karbi cherai nangji, Karbi chepathe nangji, Karbi cheparuka nangji pu halabangso abang ke anuttin aning along ta do nangji pu aphansi laso kachesong lake, laso kachesong ke isi revolutionary isi a-wave laso kachesong ke. Revolutionary isi akachesong aning kamatha kachikirla pu halaso aphan. Pini Karbi Anglong, Karbi akhei non Karbi Anglong along. Karbi Anglong along non lang nang pulo tangte angkangpi Karbi akhei aphan pini parok sum bang akhei atum pini Karbi aphan ardi nangpi. Karbi akhei aphan pini ardi nangkipi, Karbi atum kachingri, Karbi atum pupo ho kethurpak halabangso ate asiang tong aphan pini angkangpi akhei atum pini non nangphere set non itum aphan. Komane a-Karbi aphan ingchek dop, komane a-Karbi aphan pini jongsi ther dop, komane Karbi aphan jongsi ari kachirung pule Karbi Anglong, Karbi akhei thurpak thurpak. Lasi halaso atomon abang ke pini lake neli ahin pen ta kali, badu ahin pen ta kali. Karbi atum kachingri, lasi laso Karbi atum kachingri atomon pen ke Litsong Rongphar pen pacherapri, komane Edison Tokbi, komane Angtong Ingti Kathar pen pacherapri laso alam. Karbi atum kacheto padover nang. Pini badu abangphu donoi avenoi. Non aporsi ilitum ke methang bongsi kachipu choi, kachingnek choi, hari kopi ma angdeng konatsi kechokche ma hala kechokche jongsi nang he. Ajak dingklui pen lo. Ajak dingklui pen lo laso kachesong aphan keberji. Ajak dingklui pen laso kachesong aphan kapamepji. Lato komatlo bang akhei kali. Methang Karbi hijan. Ajak dingklui pen lo han ningkan isi hini pen lo laso kachesong aphan. Pini ha Karbi Amei kedo kecheng ahut. Neli aparty aphan ube. Neli pupon che non chelem rokpo. Akehai J I Kathar ilitum manpeng kedo. Alangliphan ro. Pini Sixth Schedule longle phelang ajakong kopima Sixth Schedule longle phelang ajakong pini ahok lote ma pini J I Kathar sir si pini ke labangso Sixth Schedule aphan nang atomo nangpajaplo. Nelitum ta accept kaita ro. Pini hadak Karbi Amei kedo cheng pen. Hadak lang pulo, o lake netum lake Karbi Amei along dun-ik the netum ke tribal ke pu. Karbi Anglong ke Karbi atum si hem aripo, Karbi atum si chepahemphu phe, Karbi atum si itum kejaje pulote Karbi atum keja ahem aripo atum chingrum thekthe pulote bang akhei tribal aso atum pulo nang chingrum unpo ke. Kechokche ke lisi kechokche kecheng mati. Apotsi aphrangsi itum chepakeng nanglang pusi Karbi hijan, Karbi det itum chingki pahemso nang kechokche an chejongsi nang pusi pulo ke. Halaso alamsi itum chethanbomlo le. Lapen det, haladak ta BJP aparty atum komane amuk aparty pusi pulilo. 6 August arni chesonglo. 6 August arni kachesong ta, halaso kachesong ta, o lake BJP atumsi lake poisa kepisi lake pachesong pu. BJP atumsi poisa kepi nangpachesong pulo pulotangte ladak ilitum ekengphu amek arvak arvak avi jangset. Neli pai helo habit bethe ke kat asandal chepangbo lap. Inut inut aphan police atum kachithurpon kesanpon halake BJP atum tangka nangkepi apotsi itum aphan nangketheng nangchok heli amu kachedat hospital admit nangseset ke halaso apotlo ma. Hala ta BJP si nangketoilo ma. Non apor ladak, ningding chepaningding un-e pi apotlo non, chepaningding un-e alam abangke non apor, ilitum karlitang Nokdepo Linus Timung inut apran thi, apran damjui, thilot, heli amu chodet aphi anta ladak anta pini party amensi pini ke-irlang ladak ta. Ladak ta pini party amensi ke-irlang. Pini BJP atumsi nang atangka nangkepi pen nangpachesong toi nangpaklem pulote Karbi aphan ke hele pen nang-ap-elo bo. Neli pai aphan choi pachingchoi cheset areng angse ajo baji kethom apor nepon chek pen sarpi buri aphan dak ningkan throksi kep nerkep kep arta neli pai apok aphan ke thana ponpelo bo ajo phirlo. Laso kachesong aphan jongsi la-anset pulote anut anut ke hele amu chochelo. Anut anut amekkri meklang jang nangnelo. Anut anut ladak pho nangnelo, apran dam nangnelo. Anut anut dak ladak kaprek pen kekat kepinang na agari me kechonang areng hu keso ke. Halaso abang klem nangnelo laso abang. Sorkar atumsi abangke nangtho thuplotji. Ta ladak pini komane inut bak apran damjui anta ladak ta pini ke pane BJP atumsi pini tangka kipi po dak ta lak puthulang. Hari nelitum aphan nangro tu pupe ke. Nangro nangne nelitum aphan lapen nangro tu puta pupe. Sitame akisung akechokche kopima halaso kechokche aphan jongtha he to. Komat aparty ma credit cho-enji cho-ennoi. Regional party ma credit cho-enji, komat abangphu ma credit cho-enji cho-ennoi, komat abangphu ma lamthe paklang paklangnoi. Ilitum ke bang jok aphan vangri pupe ke ante. Pini arni nangtum aparty vangri, nangtum asong vangri, nangtum abang vangri pupe ke. Lasi kechethan nang ya chethanlo. Non ta arnisi pen non dak rat ameipi doji, rat ameipi abangke. Laso rat ameipi abangke pini sorkar pen pini keklem kechok kechokche kapapleng kapaplengple hala do-an alam abangke pini rat pen chetok throk nang, chingki dak nang, chethan dak nang pu halaso abangsi jasemet pet abangke ilitum ahin pen abangke paklang ponlo. Halaso abangsi paklang ponsi pini rat pen chetok throk nang pulo. Amo ajak atum nephan le, Durung Sangho nephan nangarju. Pi apotlo hadak kachingki kachethan abang rong asar atum kaprek pherang ponpedet ke pu. Guwahati pi apotlo chingki dam rong ke. Kachesong ingtonte pu apotlo kachesong tonkokpe pu. Halaso arni jo, choche junje ni krepho ni krethrok plengdet aphi anta. Haladak ta ilitum nalo sini lapu soluk sodaklo pulo tangte kemang chunchedet poti, plengpledet poti, chokchedet poti, lapu kalilang ti, lapen kalilang pu itum kachiningri, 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 ilitum kachesong ingsamjin pen chesong nang. Kali pulo pulo tangte, ilitum kachesong abang konane ke katikup dokokji pusi chiningrilo, ta bat duta chekroi abang le halaso. Aphi abangke arong dosaklo, red flag nang march lo, henodaklo. Halaso ta ahokpet ke kachesong pi pulo withdraw nangkok ke. Halaso ho ka-withdraw neli abangke ok rengno lo, hospital si admit nangdetlo. Halaso aphi abangke dak rong rup along ahir dosak ongsi kali pulotangte dobom pusi pressure nanglebomji pusi halaso apotsi hadak abang kachesong abang withdraw detlo halaso ahut. Halaso withdraw nangkoklo. Hala pen det pen Karbi Anglong alongsi Diphu kalite Karbi Anglong alongsi kachingkiji apotlo. Sitame Karbi Anglong along a-situation halaso ahut kosonsi a-situation ma atok ano Karbi Anglong arat ta chinilo. Lapen apot Guwahati si hadak chingki nangrangronglo. Athe derbomlo pulotangte mo ke laso asoi ta avedetji pusi. Halaso apotsi pini halaso kachingki ta talks pu ta pupe hala aphan ke talks kali, talks pulote mane bangkep ke bang ko mane bang phli phosi niyam chomi. Haladak ke an isi pen thanpiklo, hadak rong asar pen havar ingkoi ra throk asong jat mane dopet haladak. KCS dolo, Lammet Amei dolo dak, rong asar dolo dak, Habe Pinpo atum ladak dolo dak, dak songja, havar songja atum mane hadak dopetlo haladak. Kopilo dak chepatu alam dolang ke haladak. Jat ason ta chingkidaklo haladak chingkidaklo. Chethandaklo. Kelak keleng pen ma asapso isi thedai. Sono athe arnivang keklem kedam sangsepin pen dodepin pen ili kali kaprek prek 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 alam abang. Lamthe nanglethu abang abang halaso abang charjoi. Non along abang dojoilo neli lamthe sita neli ningjejelo pulo. Lamthe sita neli ningjejelo dojoipo. Bang aning saman abang paningje nang mo la bang laklo pulote bang sangjoi pusi mata kali aphi ong lit ong aphi ong laso kachesong aphan kosonsi keberji ma. Laso kachesong aphan kosonsi, pupo ho, kachesong amide abang kapamep chokji ma pu halaso abangsi puthurong. Halaso kachesong amide along badu aparty atum vangoi mati. Regional force atum vangoi haladak. Khangkhe ke padu aphanta. Haladak lasi Guwahati along kachingkidam ke kopi apotsi kachingkidam ma? Bang ko-ansi kachingkidam ma? Karbi Anglong arat atum do hadak ahol jangjeset pu ansi pen pubomlo. La chot akalilang. CM ahem me kekai alam pu. CM ahem me kekai alam ke atumi hetlang pherangke along ta laso alam paklanglo, ha kevang cheng Guwahati atum aphan nangpondet pen. Guwahati ilitum aphan nangpondet pen, laso aphi pen dak nanglerok pen, ladak nangkele pensi ahokpet ke, nelitum reply ta piphitlo. Laso akachesong Karbi atum kachingrum, kachingri, karjap labangso si angtong, badu abang phunoi party aphan koiri. Lake party kali, lake Karbi atum aning kipung si pini kethur pusi pulo. Pini laso kachesong kethur pen pini Karbi atum aman chelonglo. Karbi atum aphan ardi pilo. Karbi atum kachingri thek pu abang nangpangtheklo. Assam angkangpi tame Karbi akhei aphan nangpathe theklo. Ilitum kopilo kelos ke. Ilitum kopilo kelos lapen kopilo kaheno. Konane ke non apor bang nangtinrok aporsi ilitum bang pu ke methang abang kachingtonlok bang jok ta nangpasiksak si non methang Karbi hijan aisi si chepasiksak. Lasi CM ahem me kekai alam klarta neli pi-etlo. Guwahati kachingvai nangkok alam klarta pi-etlo. Lapen kachesong kopi pusi ka-withdraw ma halaso abang tone lapen non amat jongsi Karbi Anglong along jongsi kopine soluk sodak atomon jongsi akejap jongsi dokok pulo pulo tangte halaso arni pensi kachesong abang non ta monit atum kali kalang kachetheng kachechok pulok abangsi matha thurong. Kachetheng kachechok pen akam kechok kali mati. Kachetheng kachechok pen kechun-iji kali. Pini theklong tahailo, pini PGR along kedo ardak la, PGR arlo kedo, office building amukha, terek bomlo. Fencing kangkai aphan kaprek klemlo. Halahai keklem pen sorkar aphan choro nangji pu neli pupe, kopima ning sam samse rat pen chetok phrok nang he. Neliphan ta kechokche dokok pen hadak rat amei pilong nangjongklok neliphan ta. Haladak nangbisar neliphan ta. Regional force atum pini halaso aklam along kevang pi pulo phere rong ke. Kopi pulo hadak la kachesong aklam along kevang haladak ke lam chepatu nangpo kalilo, open stage, open platform, frankly, freely, chejong nang, chipu nang, che kopima kechokche, chejong nang Karbi angbong kachepakengji achatai lo ke hala ke. Kesang rempi apotlo kedo ke ante. Lasi, amutpi abang ke neliphan komane atum jongjong ning nangkejangje dokok tahai, ning nangkeso dokok tahai. Neliphan komane ning nangkangsamse dokok tahai, komane aphan ning nang keklem kenam ning nangkephophe dokok tahai. Apotsi, Laso akachesong aphan penap Litsong Rongphar arje donoi menoi, non ningkan pharo aphi noi, ningkan suri aphi noi, pirthe jonghe noi Karbi akhei virvit tike, Karbi atum akachinghon, Karbi atum kachepathe, Karbi atum kachingri atomon ke kaike Karbi pu atum alang ke anuttin a-Karbi along ta aning thap-et nangji. Halolo pulote cherai ta thekpo, charju ta thekpo, chingri thekpo, nangphere thekpo, elongle phelang hemprek ta hadak pensi chokponpo. Sitame non ke aphrang kedamtang ovis non adobomlang. Lasi ahoklo. Mane mane nongno kejo do. Laso nongno kejo abang ta aphan ta defamation case abang hala abangke komat aphan kipupon kelangselet ning ejangje pu kali, kalite lam klar chipinoi, kali pulote defamation case pinangkokpo. Neliphan nangpu kali, neliphan nangpu chokchok. Neli pen labangso kachesong aphan kapacherap apotsi komat abangphu neliphan kali li kalanglang nangpu hala abangke neli defamation case abang hala abangke pipon nangkokpo. Kali pulotang alangli abang lam klar abang chipinoi. Pini haladak state government lapen council along tok sosi advocate abangke nanglitum kachesong atum do-an Karbi arat pen isi advocate abang chisiknoi. Aklong nangludun choknoi. Aklong nangludun choknoi. Haladak kopima keklem kedam pinoi pusi affidavit file phereksi. Halaso affidavit ke-file aphan advocate Karbi arat ahin ta isi advocate abang chisik jadoi. Advocate aphan kopima kosonma hala abangke tangka maha abangke hala ke nelitum ahin pensi pipo pusi pulo. Advocate nangli methang chirinoi. Tangka ke nelitum ahin pen pipo. Pulo halaso advocate abang nelitum ahin pen rilo. Neli kalidet pusitame akaprek abangphu atum apinpo atumsi pini advocate rilo. Halaso advocate kiri pensi pini council ahin pen neli longle nangkele kali tame council ahin pen halabangso advocate aphan kapajirji aphan abangke lakh phli tangka abang council pen abang pilo. Kachepatuji alam avelo halake. Non abangke laso lakh phli pilo pu halake dak kali Karbi Anglong havar ingkoi ra throk havar asongja kaprek prek rat dosar angbong do-ansi pini ke haladaksi pulo advocate office ke labangke biar nangji pusi hala archak nangji pusi halabangke council ahin pensi bang charchaklo. Halalo. Apotsi non kedamtang lakh phli pilo, lakh phli ahin pen advocate aphan chingkilo, affidavit abang non latum abang file po. Non abangke hala affidavit ke-file atangka si non abang neliphan abangke kaprek prek anong no abang sang pacheraplo. Affidavit file lo, halaso affidavit ke-file pen pini koson kopima halabangke mo apor atengsi halabangke klangpo. La chot ta kalilang, pini ajat dum bang puthulo, halaso kachesong atum aphan pini pi apotlo police nemdedet ke pu. General amnesty laso aphan abangke haladak lake nelitum hadak rat do-ansi keklanglo kalite kaprek kaprek atum aphan neptap nepphru na pusi halaso arni kachesong abangphu atum amen ke lake, ke la pupo ho komane komane atum abangke aphan abang arrest tahai pusi halaso abangke lam klar abang halaso paklar tekangvetlo. State pen Ranoj Pegu kevang ahut anta halaso ahut ta klardak pensi pulo lake Karbi atum le kechokche kali, lake sorkar atum kechokche ajoinesi labangso asoluk sodak abangke dokok pusi halaso lam klar abang pi pamelo, chingki chethan pamelo. Apotsi halaso ahut pensi general amnesty abang hang nangkoklo kali pulotangte case pabon ta pabon phrupo, komane ke party monit tahai, mane ke regional monit, regional party monit tahai, halaso apotsi komane aphan kenep kangnang dokok tahai pusi halaso tengthiplo, lake hala talk song kachingki kachethan meeting along isi discussion labangke general amnesty laso abang nangji, halaso kachesong amen pen ke inut aphan ta neplongle pusi halabangke lam klar abangke ningje thiplo, pi thiplo, laso ateng pen anut kaprek aphan abangke puta pupon pupo ho, pupon pedetlo. Jompon pedetlo. Halason thotsi, pini hala kachesong along, pini lakh thom kipi pu. Hala areng keso mane hele mu kecho mane ke akeng apet, mane ke akeng phu apdak, komane ke aphu thengvang. Halatum ke bang choklem un-e choklem un-e pusi hala ta rat chetong sar pensi la areng as keso hele mu kecho atum an aphan abangke sorkar ahin pen state government pen lakh thom thom tangka pipon-e puta hadak rat pen chedon sarsi haladak kehanglo, lake nelidet ke havar ingkoi ra throk arat si hadak dolo. Halason pensi pini haladak atum aphan pini areng keso no pu tame pini ta areng ahu keso atum aphan tangka sika isi ta pini a-list ta submit longlelang, athe lahai ke kaprek kachingki kachethan akemang chunangji pu aphan patherongsi pini lahai kaprek prek amen list abang itum abang pini arni submit longlelang. Lasi komane komane jongsi pini aning nangkangsamse dokok, lapen laso akachesong Karbi atum aphan pini Karbi kachingri thek aphrang a-Karbi kalilo. Akam aphrang a-Karbi kalilo. Non ke kachingri kacheto karjap ning isi halaso kachesong a-Karbi non a-Karbi li kapreklo pu abang nangphereri nangpherejo. Laso Karbi atum kachepathe pu, laso akachesong along jongsi pini Litsong Rongphar jongsi neli men kedo, neli kedo jongsi chokchedet, neli kedo jongsi chokchedet pulo tangte, labang ke pini rat atum jongsi aning nangkangsamse dokok pone halaso kachesong along abang ke neli nangcheklangdundet pu laso kachesong along. Neli laso kachesong along nangcheklangdundet sitame akachesong dovek nangji. Akachesong dovek nangji, plengvek nangji, chokvek nangji, kali rat jongsi akenang pulo tangte, Rongphar sangho, nangli laso kachesong along ke dokok pusi lamki lapen nongno dokoklo pusi nangli laso kachesong nangcheklangdundedet noi pu jongsi nangpu pulote neli laso kachesong along cheklangdundedet pu. Karbi Anglong along ke Karbi ke nedet kali tema. Angkangpi a-Karbi arat atum ke Karbi pu atum an ke nelongle kangbolo, kevirlo, kesunglo pu chechinisi, anuttin ta kachesong aklam along nangkebar kengkam kachejor saise. Pini party atum ta dak pupe, song atum ta pupe, pini dak dhorom atum ta pupe. Pini akesung chechini lorsi pini ladak kevang saise pusi, pini neliphan credit endet na pusi nangphere mati. Neliphan pini credit endet na. Neliphan pini komane pini nane paluchok na. Nane lasondet na pu. Halaso abangsi pini neliphan jongsi la-an nangphere, la-an nangmatha pulote neli laso kachesong along vangvedet pu. Nanglitum cheto hurhur, cheto pakpak ra, nanglitum laso alam abang, nanglitum abang kachesong abang ansose patirpi pangjangnoi nanglitum. Neli abang ke achar achar nangdodunkokpo. Athe rat kachingrum kacheto karjap kachesong kapachunsi lang. Neli abang ke puta puta lapusi dolo. Penang atum abang pulo. Neliphan pulo. Labangso case kipi aphan pini lakh pho tangka, lakh phli, lakh pho tangka pilo, laso lakh phli tangka pensi pini abang ke komane Muka Rongphar sangho pini gari chenamdet pu. Pini komatsi neliphan laso alam nangningje ma, alangli lam klar chipinoi. Kali pulo tangte neli penap angbong tame neli penap angbong defamation case abang labang ke pinangkokpo. Defamation case abang labang pinangkokpo, kali komane aphan kelangslet, komane aphan pu kali, halaso alam klar abang ke kelongji aphan abang. Gari chenamdet, komane lakh phli lakh pho pen chenamdet pu. Tangho, tangho. Hala ta kali, jasemet pet abang ke kachesong nangpabopji aphan. Non abang ke, o BJP si tangka finance tangho, BJP si kapachesong tangho, BJP si lapu tangho, BJP si laben tangho pu. Pini komane BJP a-leader hem me kai do, halaso me hem me ke nangkainoi pu hala ta, komane BJP a-leader atumsi pini tangka nangpi ma hala ta. Lapen common sense alam. Komane a-BJP a-party ahem me kai chok aphi-si, halaso abang pusi neliphan abang tangka nangpisi gari chenamnoi pu neliphan nangtoilang. Komane aphan ho nang tangka ho nang ne hem me nangkai choklo pu hala neliphan hem ke me kekai anam neliphan nangpiklang ma. Komat ajok lusarpo lo keklempo lapuson. Komane ladak abangphu aphansi neli hem me kaidam choksi hem me kekai nama anamsi neliphan abang ke tangka nangpiji neliphan. Labangso BJP atumsi pini laso tang kachesong abang nangpaja pulo tangte Karbi atum inut ta apran damdedetji. Inut ta hele mu chochedetji. Nepei aphan ta police neponpedetji, nelipei aphan ta. Kachesong atum mekri meklang ta itum phonangdedetji. Party amen pen halaso kachesong along ke nanglitum ta vangnoi pulo mati. Kaita bidi sore nangchipinoi, J I Kathar sar aphan phone achokol pikpiklo. Sar bidi sore nangthanonoi. Kachesong aklam along ta vangnoi pu asitin pini kachesong along an ke asitin akachesong along J I Kathar sar aphan chokol et saiselang neli. Chorju et saiselang J I Kathar aphan bidi sore nangthanoi sar pu. Sita pini abang ke ilitum kaita open si nangrapnoi sar. Nangpaklangdunoi. Bidi sore nangpinoi, nangjanoi, nangthanoi, nangmumnoi pu tovar chotonding. Pini la-an kachesong ahir kedo pini poho epak pini charbak ahe nelitum. Kachesong apinpo pu chipo ahe nelitum. Bang sirkep kachesong atum aphan ta pini ke nanglitum kachesong apinpo bang sirkep aphan ta pini abang ke Nangtinedetnoi. ARG ta nangpangthek nangnelo pusi pini hunger strike bang sirkep amen pini pachetak longle. Ilitum badu bana pini cheklak, neli methang mata laso abang chepaklangkle. Inut hunger strike keklem atum ta komane Karbi lo, lakh pho Karbi si klemlo, pini kachesong ta lakh pho Karbi lo. Lasi laso Karbi atum kachingrum, kacheto, kachesong, kachingrum along jongsi Litsong Rongphar kedokok pen kanahok dokoklo apot chok neli sangjoipo. Rat atum jongsi halaso abangsi kenangji pulo pulo tangte. Neliphan pulo, lakh pho tangka pidet gari namdet, lason son sonpo. Laso aphrang pen ta neli along ke kopi a controversy nangtum theklong tahelo. Neli hem asor amen pen gari do. Neli methang kaprek prek lapusonsi hem atum pen aphrang pu lapu lapen pen gari ihum humni do. Halaso gari hum humni kedokok pen neli methang ning kehangve kedokveksi ihut si nang kaprek prek nongno nangjopiklang neliphan halaso jeep, jeep, jeep compass, jeep compass, jeep compass pu. Halaso jeep compass chu het jong Doboka along chetongrailo. Doboka along chetongrailo, Doboka pen chetongraidet aphi pen neli cheklo jonni aphi si atumi dik het jongsi ha Taradubi, Assamese atum armung chejeng kachesong ahut halaso kachesong arnisi neli hem, halaso arnisi gari kachelong. Halaso arni gari chelonglok pen puthot thorni abangke Borlangpher along Karbi kachesong dophitlo. Borlangpher along Karbi kachesong dophitlo. Hala Borlangpher along Karbi kachesong dolo. Halaso Karbi kachesong arnisi cheklo jonni jonthom phit gari tongrairaidet aphi hem nangchelerok pen laso arnisi kachevek chotlang. Laso arni chevek chotlo athe gari kavedetlo neli along ta. Ahum athe all Assam si kahalat. Angkangpi Upper Assam, Lower Assam si kahalat. Apotsi gari kasiksak dokok apotsi neli abangke halaso next, puthot thorni Borlangpher gari chevanlo. Haladak pen vangdet pen hem kachedam ahut abangke ako Longka Longpai methan thepo vanglo, halaso methan pen lapu lapen lo tongrailo gari abang. Arjulo nini laso gari kaselam pulo tangte insurance ke Oriental pu neli insurance. Neli gari number ke AS01 EU6772. Halaso amen lang-iknoi, hala abangke neli hem asor si amen si halaso gari amen dopo. Ningkan kethom bak dolang agari, Jeep Compass pu kachethang klong ihut si neliphan nang pupohon, nangkejongver abanglo. Halaso agari abang tongrailo. Chiklo jon bak nangkokji pu. Oriental hala ke government pen affiliated isi insurance company pusi apor nangkok. Approval aphan survey aphan apor nangkok. Neli abangke non tongsokot si gari kenangji. Pulo pulo tangte Tinsukia, Jorhat, Dibrugarh kepu Upper Lower Assam ke Assamese akhei angkangpi atum an ke anuttin ta pusi kachingki kachethan cheturok rak saisi. Anuttin ta nangchelang phrong. Lasi Karbi akhei along komantu neta nangcherap nangcheto juni aphansi halaso aphan abang nangche kepo ha, kevang halaso aphan abang ke apor panahok he pusi neli, laso apor kimi kepadam nangne pusi halaso aphansi ahokpet abang ardi pilo lapen pini laso akachesong, laso keklem kedam pini Assam angkangpi pini pusi ardi nangpi nangkok ma puke pini Karbi thur chotchokche. Karbi ari pini Assam angkangpi kaprek prek akhei atum jongsi pini nangthurdun pakpe, nangcheto pakpe, nangrapdun pakpe asonte pini chun un-e atum laso kachesong. Ardi masi nangpipe. Apotsi halaso gari neli gari ke non neliphan kaprek prek agari pen nongno kejo lason son gari kimi nam pen penap neli defamation case pipo. Halaso gari ahemphu ke hala ke Gurdeep Singh pu. AS01 GK 2173. Agari number. Norik dera langi danoi. Gurdeep Singh pu. Neli gari abang emergency kenangji gari neli along avedetsi halaso gari neli jeep non neli kevekbom agari pen anparta hala abangsi ador kethelang neli gari vek. Thangbak be ke neli ta bang agari aban ke neli chovek ingtungtelo. Thangbak be ke bang agari aban ke neli ta chovek avelo. Konane akenangsot dokoksi neli abang ta ahokpet ke pine nangkoklo bang gari si. Ako la-an kaburbok la-an kilu kali non apor, soluk sodak apor si neli komane pen lapuson laben pine pu abangsi, halaso abang jasemet pet abangke, pupo ho, komane gari kimi chenamji tangho, kopine lason klemji tangho, laben klemji tangho pu abangke hala ke akenangsot la-an jok kechovek keklemvek pu dia kali. Ako kechovek keklemvek pen hala rat aphan chethan daki. Langino Gurdeep Singh pu inut Punjabi amonit. Hadak a-agency pen chingkisi emergency nephan non ma gari nai pusi neli ning rengno set tame neli methang ning kedok ning kehangvek agari abang chipitekangkoksi halaso gari si pini neli non agari tame agari number non ta nangliphan nangthan-iklo, nanglitum do-an lang-iknoi so gari. Gari kimi ma mane komane Singh komane Punjabi agari ma. Pini Assam angkangpi adap prang prang pen bar phlot bar phlot kaprek prek akhei pen kachingki kachethan, kachingki kachethan, mai kapachunji aphan, kapameji aphan, kapachokji aphan. Bisar alam neli tangka chodetlo to isi alam. Tangka chodetlo neli. Tangka chodet apor ahut non jong non Karbi Anglong along tangka le chodet pute kachesong aphan neli kopi apotlo kehang kong lang ke neli pen anpar komatlo kehang kong abang do ladak. Kachesong aphan pini neli gari kachenam-i tangho, tangka kipi tangho, namdet tangho, BJP si finance tangho pulo tangte pini open platform pini, pupo ho. Isi open platform ka-create pen Karbi angbong chejong klok nangpo pu regional aphan ta kachohang. Opposition man kehang pini Karbi a-platform chonghoipo ka-create po. Eviction klem nangne tangho, komane kechok kechok cheta neli ingho pensi kaita nangchon verlo, non ta kaita nangtheklong verlo. Neli pen anpar tangka kechoche atum pini konatlo kangsamri ke. Ka tangka kechoche atum komatlo kangsam, konatlo kangsamri ke. Tangka choche atum si ase chepado ton neli tangka chodetlo. Ta tangka chodet aphi neli kehang kong lang, sarlang kong lang neli ke klem nangji, chok nangji, patchu nangji, talks ado serak nangpo pusi, halaso talks ardi nangji pipe rek apotsi ahokpet ke, non rat ameipi do pen rat ameipi along pen sarlang nang pusi kipulo nelitum. Hari, kopi apotlo la-an set ke, ihut si nangpulo. Litsong Rongphar ke election kethur aphansi pini lahai kachesong pu. Hari election kethur aphansi pini lahai kachesong pulo. Election ta thurthelo puta chepaklardetlo. Lahai anong no neliphan nangkejo ta ningho chinghip joijolo, chinghip joilo. Komane komane aphan kamatha ajoine pen neli ingho chinghip joilo, neli lamthe si peta neliphan nongno nangkejolok. O Litsong ke election kethurji tangho, lason tangho, lapen tangho, lapu tangho pu. Ta neli election thurthe pu lam klar chipidetlo. Ingsamrilo. Ako pulilo. O Litsong abang ke o party kesengji puta pulilo. Labang ta lam klar pilo, ingsamrilo. Penap, penap ding jongsi, neli jongsi, hai kaiketa puverlo, Karbi atum akachingri, Karbi atum akacheto, Karbi atum akarjap, halabangso akarjap ke lake, pini penap aphan kaliti lake ove suri atum Karbi atum chinghon thekthe, charjap thekthe, cheto thekthe. Apotsi pini komane Karbi chedan ahe kachedan sangrang pi apotlo, ne chedan dut, ne thurphutlo pulote, ne phit narjap abang ave pusi pat kaphere. Ne jongsi chesong dut, ne jongsi arjap dut pulo tangte ne phit nangcherapdun abang ave. Ne phit nangcheto abang ave. Pupo, chesong ahe arjap ave. Tame non ke laso Karbi nang kalilo nangmantanglo non. Non a-Karbi ke komane inut bak a-Karbi aphan jongsi kapapho kether kejong pule non a-Karbi ke theso nangsakpi lam anat kachechak un-e Karbi lo non. Laso Karbi aphan party amen pen pate bigri. Penap, penap dik jongsi, to, neli ta isi apor lo pulote piso sobi dopo pirthe to isi apor neli kereng varsai neli kelempo. Penap, penap dik jongsi neli komane a-party, komane song along jongsi cherap pusa neli nuvet si duni, neli nuvet si neli dumdamji, neli nuvet si neli klemji, ning nangsam pulote rat atum nangkroipo, ning nangsamse pune rat atum nangkroikredetpo. Lake komane kedamtang an, chesong alingtin, chesong un-an chesongpo, rat aphan nane pontoi party paluchok. Un-an chesongpo nane song paluchok. Un-an chesongpo nane party along pamanghu phrong. Halaso abang ke chokche pu neli ke, pini non det le kaningje kali. Chiklo jon phli jon pho angbong naningje piklo. Laso akachesong abang ke, laso akachesong labang ke, neli ahin pensi, jongsi, penap, penap dik jongsi, neli jongsi ningkan hi kethom phli pho throk aphi jongsi neli dam pusitame, neli methang, neli nuvet si neli damji. Dak kachesong amen pen ke inut aphan party ponpe, inut aphan ponpe. Ning nangsam pulote rat nangkroipo, ning nangsamse pune rat nangkroikrepo. Ning nangsam pulote neliphan hirjume nangpipo, ning samse pulo tangte nir hirjume nangpipelo. Neli ahin pen lalo. Lasi, komane abangphu neliphan si, komane gari kenam tangho, komane lapu tangho, komane laben tangho, ko-an nongno nangkejo lang ke. Choningri nang ana choningrilo. Ning chepabi nangne ti. Hirjume le nangpinoi. Komane aphan kachesong aklam along vangri pu kipu pute kaprek alam. Komane aphan kachesong along nangdodunri pute kaprek alam. Komane aphan nangtum ke nangsengtong nangchepadodunri pute hala ta kaprek alam. Angkangpi arat aphan si ili kachohanglo ke ante. Bikram Hanse akehai aphan phone chokol kolo. J I Kathar sir akehai aphan phone chokol kolo. Athe jat punoi Karbi Anglong along Sixth Schedule alam ke alanglilo. Tame politically pulo tangte alangli abang ke non ateng abang ke ining dukdet, ining bidet. Election apor kedamtang apor, kedamtang apor ke neli party monit kali. Haladak neli methang arong adung arai atum arjunoi, neli methang adung arai hadak APHLC a-workers atum arjunoi. Rong rup along neli party amonit kalidet pusitame, neli methang apocket pen tangka vat si APHLC aphan campaign kedam pipi abang lo neli ta. Haladak Phelangpi, Chengbong, haladak nelitum adung arai a-Karbi atum aphan arju-iknoi. Neli APHLC a-party aphan neli campaign keklempi kedampi kalang ma kalima. Hala anchot ta kalilang, arnisi hejong. Ladak foundation day arni tame gari hum apharman tame tangka nangrapdunlang neli. Hari komat atum ma kemesen along ke kemesen atum dopo. Kacherap atum cherap atum dopo, neliphan ta penap penapdik jongsi nangrapredet pulotangte neliphan rat nangkroikre nangkroikrelo. Non apor Karbi atum kachingrum apor ahut anke ingsamjin pen pachingrum nang he. Nephan ning nangsamse pule nephan jongjong nangpunoi. Kechokche dokok pulote kechokche dokok pu phone nang call pen neliphan nangpakhengnoi chokche dokok pu. Neli along aphrang pen kopine gari kavedet puta lapu kaprek alam. Aphrang pen agari kedo. Non kopima ke aphrang kevekbom pen non aphrang kedobom gari pen lapen anparta ador kekom agari si non kevekthubom. Lata aban. Tangtong sokot non all Assam kahalaji aphan neli along kavedetsi hala bangta neli gari aban pensi non bangta kachelar. Non apor rat dum do-an, bang aso do-an, ephan Karbi atum along charlidun nangpo. Karbi atum ateng chetodun nangpo. Karbi atum ihutsi kilu kahijim kethekthe kerere pu. Non abangke komane a-Karbi, komane a-Karbi aphansi pinike Lachit Borphukan pensi kapangbar. Neli amen pupe bang jok Karbi aphanta. Pini komane a-Karbi aphan ahutsi kahijim kethekthe kerere bangta pini bangke pini Lachit Borphukan pensi pini Karbi aphan kapangbar. Kopi amek pen o Karbi aphan kelang. Ihutsi nangkahijim. Halabangso akhei atumsi pini bangke Karbi atum aphan pathe nangpo. Karbi atum keja alongsi arjap nangpo pu nangningjelo itum aphan. Ihutsi nangkangthok akhei atum, ihutsi nangkahijim akhei atum. Laso ale komatlo Karbi atum alongle laso ale kedo kalima. Karbi atum alongle laso ale kedo kali. Assam angkangpi non nangcherapdun atum aphan. Arjunon pi kaningje J I Kathar sir. Assam angkangpi kaprek kaprek akhei atum nangcherapdun, kaprek kaprek asong atum nangcherapdun. Halaso nangcherapdun bangke, pini bangke, bang akhei ladak ke bang bangke, Karbi hijan angbong kapachepathiji aphan pu kaningje. Arjuno ong la-an lam kaningje ke. Neli party aphan pupe. Neli party aphan alam neli pupe. Tame arjuno ong la-an ke therak bangta Karbi akhei pen nanghijim detji. Ihut isi nanghijim tang pen non Karbi akhei along nangkarjapdun nangchetodun Assam angkangpi nangthurpak pulo pulo tangte halaso apor ahut bang Karbi atum aphan itum chini, Karbi atum aphan ka hala an bang itum choro sinang. Lasi ko-anlo ilitum ithevet alam kachethan lang ke. Ko-anlo kachipu lang, ko-anlo kachiningje lang. Komatsi keme kechok masi rat ta ingsaipo. Komatsi kehai nangji ma ke hala ke rat alongsi dopo. Komat atumsi keklem patiri pi nangji ma hala mang ta rat, hala ta rat alongsi dopo. Kechokche do-an pule itum chepakeng nang he. Ningve ke asapso, ining kipung, ining keso, lapen ining keduk lapen ining kebi abang dokoklo. Lasi laso kachesong pachunvek, chunvek nangji lapen la-an sose neli kedokok pensi la-an lam kedolo apot, ne avedet pen la-an sose si lam Karbi Anglong atomon jap nangji, kachesong cheto nangji. Neli nangsangdunkokpo alomso apor aphan kali pulo tangte. Rat ajongsi akenangsot do pulo tangte, non apor neli akesang dokokpo, keklem kangtung, kedam kangtung atum dopik, neli dokok ajoine si kasiksakpo pusi dokok lapang neli non sangchetpo. Karbi tangte Karbi pu abang ne ningje ri noi pini pen badu abang puta. Karbi atangte Karbi pu abang ta badu ta ningje ri noi. Karbi tangte Karbi pu kaningje pen komat atum kasiksak dokoklo. Halaso Karbi tangte Karbi pu kaningje pen Karbi atum akachesong akatikuk jongsi dokok pulo pulote halabang pini angbong pen pini pen Karbi tangte Karbi pu ta ningjejedet noi. Neli la-anlo neli kaphere poho kacharvak longle pu neliphan jail nangkepon nangke-arrest ahut anta, halaso ahut anta neliphan Zindabad long live pu nangpuri pu. Dak arjunoi hong kachesong atum an aphan. Halaso arni mangma kachesong atum an ke anuttin mana neli sonsi pu. Nanglitum Zindabad, Litsong long live, poho narvakri pu aphong aphong pulemdet. Pi apotlo pulo tangte, neliphan jongsi Zindabad long live pu nangputanglote Karbi atum ke chethan di pu. O lake amuka ke bang lahai long live Zindabad pu kipuji aphansi bang ke poho karvak le, laso aphansi bang jail kedam le pupo, penap penap di ke komane bangphu ahok hak pen jail kejang abangphu aphan ta, hala aphan ta bang kaprek si purong pu lasi neliphan halaso angthun biri, neliphan jail angbidet pen neliphan Zindabad long live pu nangpuri pu. Facebook live kevang aphong tin asi tin along ra kaite thevet si ningje, Facebook live nangkelangdun ahut atum ta neliphan long live, Litsong Rongphar pahai nang Zindabad pu nangtokri pu aphong tin ali kapuver pi apotlo pulo tangte, laso kachesong ke Karbi si kachesong nei. Litsong Rongphar komane X-ray chini noi, Karbi atum kachinghon kacheto pu halaso bang le chepathe noi pusi pulemdetlo. Lasi aphong aphong lo. Laso kachesong aphan kachepabopji aphan chundet pen aphi itum kopima itum bang chejong nang chipu nangte mati. Pini pulo, Karbi tangte Karbi pu pusi kaprek akhei atum nangchesong pipedetlo pu. Pini Karbi Anglong along pini Assamese akhei atum thurpak komantulo nangchesongpi ke ilitum aphan. Non detlang nangchesongpi. Pi apotlo nangchesongpi ke Karbi tangte Karbi pu ningje apotlo. Garo atum pi apotlo thurpak nangchesongpi ke. Boro atum Dimasa atum pi apotlo chesik mek-et pen kedo ke. Apotsi asi tin along ta ilitum ke lalo pulo ke. Karbi atum ke party kachepathe Karbi. Nekhei virchok tame, nekhei jutkok tame. Nekhei jutkok tame, nekhei virchok tame. Neli party bang haivek nangpo, neli party si aphrang. Nelongle phelang virkok tame. Nelongle phelang jutkok tame. Ne party hai nangpo, ne party si lang. Karbi atum chingrumdet na pu mane itum kaphere atum ta do. Mane itum ke eviction klemdet na pu kaphere atum ta do. Opposition abang eviction keklem kangtung ke itum ke bang ke nangkangnek choiloklo non. Alang thep-etlo non itum ok kenep aporlo. Non ok kenep apor bang ke Karbi atum si lang ketho kachonghu thu. Chupi kehum aporlo non, ok kenep aporlo non itum non. Ta lang emethang si lang ketho thu. Apotsi non anta jongsi itum chepakeng kebom lang, chejong chebong chipu bom te vangoi mati, kechok kedokok to rat amei pilo, vangoi to, vangnoi ladak rat amei pilo. J I Kathar sir aphan kopi apo aphong aphong lo phone chokol. Neliphan bang nangthak thu. Aphong aphong lo. Election kejok kehai alongsi haladak si ahokpet ke kachesong tangdet le election aparem hoklo ke non nanglitum chesong ta pilo le kedolang ke. Democracy pu ahormu ke an si democracy pu ahormu ke pasoni. Parliamentary and extra parliamentary pu. Parliamentary and extra parliamentary. Parliamentary along bang ke lake hadak itum aron pen pirthe pen chenglok, extra parliamentary lake hala jasemet pen isi bang ke election chepahai cheparem. Isi bang ke election kehai tang atum aphan arpong turpring pen kachesong. Pini jongsi neli pu ongtung mane Kathar sir aphan arjumelo kachesong akenang ave pulo tangte. Kachesong akenang ave pulo tangte. Diya ik tha, komane komane neliphan lam kaningje sedeng ong pu nangpu atum ta dolo. Diya ik tha, ne Harvey Ingti Kathar pi neliphan sedeng ong pu ahoklo. Chepaningding arji dingpiklo, chechakpiklo, ingsampiklo, thakthe der jong hele kechokche nangpu. Ha Karbi kachesong. Ha hele mu kecho pen. Ha ereng keso pen. Ha echoi epe rineng sek-et pen chechak ding elamthe si pupe chechak phrong pu loksi kevanglo. Ta ajak angdeng along ma litchetlo. Nane jongsi khei aphan kanhok dokok na pu kamatha si asapso ning ipung ning ijangje bang dokoklo. Halaso kachesong parliamentary and extra parliamentary pu. Pini jongsi election kehai kerem si hala anangdeng si dokok chot nangji pulo tangte akaprek akaprek akhei atum akaprek akaprek, jongsi election kethur abangsi kenangsot pune chesong nangji ale avelo pune party atum do-anta along along dam pen chesong nangnelo. Non ason kedamtang hula ADB solar project aphan akehai Bikram Hanse atum kachesong pensi kap ari sangho atum kachesongsi pachundetlo. Akehai Bikram Hanse atum kachesong pensi pachundetlo, mesenlo. Ante hala la phala ta pulote chesongsedet nangpo. Ilitum ke election kehai kerem ke ingdeng isi lo. Lapen ingdeng isi abangke ajakong kedotang pen rat aso apot arpong, arpong turpring kachesong karjap atum lo. Kapaklem bor-i pu. Lasi halaso alam abangsi nangthaklo. Tam ilitum Din Debo Bey. Alangli ta un-an ke khei aphan arjaplo, klemlo, kesar ta kesarlo, arta ta do ta dolo, neli hala abang neli puthai ave. Kedamtang apor neliphan nangpulo. Litsong Rongphar kehai ke, akehai J I Kathar aphan kaprek akijuno ningjedet pu. Akijuno ningjedet pu. Halaso kijuno kaningje pu neli pi pulo pu neli kaike neli ningjejelang. Halaso ahokpet ke kedamtang election along regional force atum jongsi chingrum pu asonte seat phli pho kehai nangji pulo. Halaso apor ahut. Socheng along ta, Hamren along ta Angtong Engti kehai asap suvet ajoine si kehaipo. Longphli longpho ke asap savet ajoine si kehaipo. ASDC atum pulo, chingrum nang. ASDC atum ke pulo, netum ke seat thom phli pho vet achoklo. Nangtum le chepa-ong noi, athe nangtum si aphai ke-onglo apot pusi pulo. Tame, J I Kathar sar inut abang, ha padu ke kroikredet kangjang, halaso kekroikre pen abangke angton remrappet. Apotsi haladak abang pulo. Alang abang pulo Congress atum National Party pen ASDC atum alliance mate kachingki kachethan dokok apotsi pini ke klem thekthedetlo pu. Ta halaso abang ta pini alanglitum ke Congress pensi pini pateboklo. Hala ta neli puthai avelo. Tame ilitum lahai alam pen tune chesorsa si ke pini arni an APHLC aphan komantu la ethe bak kasorsa ke. J I Kathar aphan pini lamthe isi ta pini kasorsa avelang kehai sar aphan. Bikram Hanse kehai aphan punoi pini dak party keklem atum anta inut aphan ta pini kasorsa avelang. Tangte pi apotlo ilitum laso abang kachesorsa abang chepatherong ke lasi. Laso kachesong aphan non ke ahokpet ke non live kevang pen laso lam klar abang kachipi ke akenangsot ave, neli jongjong aphan nangke lamthe nangpaklang, lamthe nangchepachoi ke ahokpet ke akenangsot pata neli mathathe lapen neli ardi pipe. Akenangsot neli kamatha abangke laso kachesong pen, laso kachesong pen Karbi atum kachingrum kachingri abang nane katikuk. Konane akasiksak kachingri thekthe abang manghu mangram dokokna. Halaso abang dokokna pu ajoine si ahokpet ke neli kevang. Halaso ajoine si neli pini lam klar kepichot. Ilitum ke kaike chethanbomlo. Ongdung atum neli non laso assembly election neli thurthe pu chepaklar-etlo. Ethe lam neli akenangsot lam saise pada porda ding ading chetlo. Ongdung atum abang pulo. Rat chari keklem leader atum kopilo pu abangke. Oh, amuka kachesong ke lake election kethuri aphan veklo la kachesong ke. Jonghe le avi aphuk pen, avi aphik pen le chesong ta kopilo kaningjepo ke, o laso bing abangphu ke lake election kethuri aphan si lake kachesong. Election kethuri aphan si keklem. De pulo pulo tangte, hala chesongse pin, klemkle pin, damde pin pen AC arlo tomon chidu chot atum si alangtum si election thurnangpo pu halaso aphan ma. Aso achiso alam. Ta laso alam pen ta rat aphan kapamanghu. Hala ta isonlo. Rong rup alitum langsinang. Ehem erong idung arai longle phelang komane nangkachithi, komane nangketheng nangkechok, komane nangkelangrem, komane nangpathi, komane nangcholangrem, komane longle phelang nangkethi, ekang nekchoi pu hala kaningje ke helopik alamlo. Ilitum ke, neli kaike ningjever. Nelitum arong puno badu arong noi. Erong along jongsi don phokep do pulote don phokep ke anu amuka party, don phokep ke amuka party, don phokep ke amuka asong, don kep ke amuka aparty pu chipupo. Nehem nidung erai aphan pini longle phelang kacherai ke helopik alamlo, ilitum ke rong isi kithi kejang an chidunde. Lapen anpar ilitum akenangsot, lapen anpar akechokche, lapen anpar kamanghu, lapen anpar ilitum akilu abang ilitum kopilo kachipulang ke. Pini jutang aphan, Ningkan isi pen ke tar kibu, arphek kibu, pini kaprek kaprek do-an atum ta pini abangke ahokpet ke ningkan isi pen ke festival aphansi itum chesiklo. Ining thir-et mansi festival dunji. Ningkan niphli nipho achiklo chiklo ta chepaduk dadi ilitum. Lammet amei aphan lapulo. Lammet amei aphan lapulo. Tangte pini longle helo chethe. Longle helo akhei. Longle aphansi epai kachehok. Longle aphansi ekhei kachehok. Longle ajoinesi jutang ta kedo, longle ajoinesi itum Karbi pusi, Karbi akhei puta rengdok rengni kedo, longle ajoinesi lammet ta kedo. Tangte laso alongle kerai aphan, pini Boro, Chomang atum, Dimasa atum ning di bang ning isivet dothek pulote itum a-Karbi atum laso longle amen pen kopi apot itum kaita kachekak-ik ke. Laso longle amen pen pi pulo ilitum party amen pen itum non an longle amen pen ne longle pu pulo cherai thek, jutang lapen lammet aphan kachinghon asonthot la-an sosi longle aphan chinghon nangji ke. Pi apotlo ilitum tangte. Pini lang-ik sinang Dima Hasao. Dima Hasao ke lake ilitum ahem adunglo. Dima Hasao ke ilitum ahem adunglo, hem isivetlo, arpong isivetlo, council ta isivetlo, state ta isivetlo, pu thakthak a-Sixth Schedule lo. Laso along abang ilitum non lang nang pulo tangte, Dima Hasao abangke, haladak abangke, ilitum lang nang pulo tangte, pu thakthak a-state, pu thakthak a-government, pu thakthak a-chief minister, pu thakthak a-council ta abangke alongle phelang ta bang jokphun. Bang chipu thai ave. Bang chejong thai ave. Along longle, lapen bang longle phelang alonglo pune kaita bang eklai vet isivet si bang kedo. Lasi bang kaprek kaprek akhei ason, bang Chomang atum, Boro atum, Dimasa atum, bang kaprek kaprek akhei atum, bang Rongphadak, Nagaland atum ason, bang Naga atum ason, longle lo pule bang avi chipi thek, longle lo pule bang eklai vet kejong he party amen pen chesorsa chington chingchi amen longle phelang amen lo pule bang apor isivet si doji. Halaso apor ke bang eklai vet si kedo. Kaprek amen pen bang chesorsa-i, kaprek amen bang chipu-i, ta apor bang isivet si bang doji. Apotsi neli komane Kathar sir aphan asorsa ta nangne, pinrem ta nangne. Komane party abang ne kasorsa the non bang lam klar kevangji aphansi neli lamthe si ningje nangkok lapen pu nangkok the konane ke khei aphan akan ahok bang dokokji. Halaso abangsi vang nangkok. Lapen adunthu abangke neli thevet si neli pu angtung. Pini komane regional party, ladak kedo-an atum tame pinilo, komane regional party. Halabangso regional party kapangtangji pini laso angdeng an nangpaleji aphan ke pini han kejor atum atangka ladak dolo, arphe kejor atangka ladak dolo, tar kibu atangka dolo dak, auto kevek atangka dak dolo dak, komane borop kejor atangka ladak dolo dak, komane vo kachojor, phak ok kachojor, han kajor atangka ladak dolo. Party pangtang-ik pame tha nanglitum. Party pangtang pame ra khei aphan labangso a-Karbi Anglong arat aphan kapamanghu abang klem, pamanghu pamangram pen lapulo ma, lapulo ma, lasonlo ma, labenlo ma pu halaso abang nanglitum abang klem-ik-e pen nanglitum kachepangtang thibi aphan matha-ik tha. Komane abangphu chepathe noi, komane abangphu arleng kethe chehok noi, komane abangphu cheparo kanoi, nelong monit do-o pu aphan nangkipu abang tangka pharo isivet tame nangkipi kali. Sika kepvet tame nangkipi kali. Labangso atangka lake komane akhei abang jokji mane Karbi arat sung-onglo pu jokji mane pu aphansi komane pharo isi hini nangkipidun. Apotsi labang nanglitum regional a-force abang Karbi Anglong abang chepangtang pame tha lapen regional pu a-party amen pen karjap atum an abang eklai vet do tha lapen karjap abang patirpi tha nanglitum. Chijinso meme, chetherak meme ong ilitum. Lapen non apor neli live kevang pen lamthe isi hini kaningje nang halabang hedi therak rap meme lapen hedi ilitum chetherak meme non bangso nangkangnek choi lok po non. Sorkar atum ardi nangkipi, sorkar atum Karbi atum kachingri kacheto pu halaso kachingri kacheto abang ta ne ardi nangpithuthedetpo kali pulo tangte. Nangphereredetpo ilitum aphan. Akimi nangmathathedetpo. E pu thakthak Karbi abang chingki ta levelo, pachunpi ta levelo, bang chethak-elo so Karbi atum non bang chitur loklo pusi bang pupo ke. Lasi kechokche lote pi pulo Karbi hijan ke chingki phrong nang, pi pulo lamthe chepangja nang chotchot ke. Kachesong aklam along chohangpo vangve pu ta lata vangve. Kachesong rapet nang bidi sore nangpinoi pu ta hala ta bidi sore ta nangpipe lapen nangja ta nangjaje. Ihut isi J I Kathar pen klemra, Kathar sar atum klemrapet reng-angjang chesong ta hala ta reng-angjang si chesonglo, epei epo ingjir do-et ta reng-angjang chesonglo nelitum. Neli ke non anta neliphan ke Facebook social media along halaso ahut a naked protest kedo. Halaso a naked protest kedo, halaso naked protest along abangke pu nang pulo tangte haladak abangke neli ta athengno kedo si kachesongdun abanglo neli ta. Alangliphan man ta kacharju-olo ilitum. Lasi non apor abang nangpangnekchoi, non apor abang nangpaputot, non apor abang nangpapinrem, non apor abang nangpakhinde to hala abang kalidet nangji. Lasi akehai sar J I Kathar aphan ta amutpi abangke na, nanglitum keklem kedam ram angbong pen chenglok, Karbi akhei kachingri pen chenglok, regional force kachingri pen chenglok, kadokave do-an akeme kechok aphan abang matha ponsi kemeji. Rat atum aphan pamanghu pamangram, rat atum aphan mekri meklang kapado, isi ning chethe peme pen pini anbor chevanset, tangka chirungset, hem asai che-oset pen, aduk pen abet pen kangchir pen kalang-it pen Tata Mobile pen a kilometer pharo pharo Tata Mobile kachethapsi pini kedamji. Halahai kachesong abangke ilitum pabobbedet si keme pusi, laso kachesong ke nelitum pini rat atum akacheto kacherap dokok pusi pini jat a-decision nelitum en-e. Jat ta itum chepathekthe. Poho ta charvak ai he. Poho ta itum chipu ai he, chepathe ta ai he. Kachesong apinpo ta nanghokri, keja apinpo ta nanghokri, laso kachesong ke Karbi si kachesong, Karbi si keja lapen Karbi si karjap pusi. Kaike ta hangkonglo, kaike ta pukonglo. Lapen anpar ke phlak ason ta avelo. Lapen anpar ke chingkiji ason ta avelo. Song amen tokri pulo toktedetlo. Dhorom amen tokri pulo toktedetlo. Party amen tokri pulo toktedetlo. Poho charvak ta charvak avedetlo, athe atin doleji. Songjapo nanghokri puta pulo, athe atin doleji. Keja abang nanghokri puta pulo, athe atin dokokji. Akethe nanghokri. Nelitum aphan nangpatheri puta pulo, hala ta kroikre pini thiplo. West Karbi Anglong kangpi abang kaprek kaprek atum apoho nangkarvakji nangke-welcome aphan kachesik. Ta hala abang pedo pi pulo pulote rat apen le chingki chethan nang. Lasi neli ahin pen kachesong apotsi, neli dokok apotsi pini laso kachesong aphan abangke kaprek prek kalili kalanglang akoi kipilo apot neli avedetlo pule ingtang muchot tahai mane. Neli dokoklo pule thir muchot tahai mane. Neli dokoklo pule kachingri ta chingri muchot tahai mane. Lasi non February, 2nd February, Karbi Anglong paling langset ingsamjin pen jongsi kasoluk sodak pulo tangte halaso ahut abangsi kachesong abang ingtonkok nai. Neli kipu abangke. Soluk sodak atomon do pulo tangte halaso ahutsi kachesong ingtonkok nai. Sitame ingsamjin pen la 2nd February mate non kevangjilang nip thangthang niphai hini arni halaso arni Karbi arani khei apharman si lamrai kedengpon, halaso arni ke resolution si kiriponji. Resolution si kiriponji, hala resolution kiripon halabangso Karbi atum kachingki kachingvai kachethan along. Halaso abangke ansose Karbi Anglong linglang hir Assam angkangpi choli, pirthe angkangpi Karbi atum kachepangthek kachingri. Halaso a-Karbi angthek abang halaso arni chepaklang nang. Rat dolote eman dorapetpo. Rat jongsi avedette eman avirapetpo. Apotsi neli kedokokpet ponsi, akasiksak dokoklo apot, neli kedokok ponsi akaheno, neli kedokok ponsi ale kecho-en pusi nangpukoklo apot, neli kali pulote laso kachesong along, non kali pulo tangte, neli asap achar nangdodun chetpo. Tame kachesong abang dovek nangji, ington longle, lapen ansose kachesong si ingtang thu nangpo. Halabanglo. Lasi labang ke neli rat lo jongsi, rat jongsi neliphan kedokok pen Rongphar sangho nangli kedokok pen ke kasiksak jongsi dokok pu jongsi mathalo pulote neli alamso aphan neli sangchetpo. Lasi kadokave rat do-an aphan ajak ta dingklui asonlo kachingki kachethan ta. Mane mane aphan nani jongsi lamthe se sini jongsi rodam klok, ledam klok, kangchir kalang-it pen kelak keleng pen nani ning ipung ning keso abang ta dokok tahailo, mane nani ning kangsamse dokoklo, nani kelele dokoklo, si kadokave do-an arat aphan mame, kechokche do-an lapu itum chethan pon-ik bom nang. Chethan ke, kechokche do-an chepakeng pon-ik bom nang. Chepaningding an chepaningdinglo. Bor-i an bor-ilo. Klem nangji an klemlo. Ta pini la-an ke chepaduk keklem pen ke konane isi hini angdeng abang ke akimi ta thekpon longbomlo. Pini kai Karbi komatlo pu nangchini, pini Karbi aphan nangchinilo. Pini kai Karbi akhei ke kilu kere pu atumsi pini Karbi aphi nang, Karbi aphi nang arjap non pini Karbi pai nangjat tha. Pu an nangpu-etlo. Karbi atum along nang arjap un thutoilo. Karbi atum kachingri a-examples nang-en thulo. Lasi, eman ke do dorapetlo. Pini party keklem a-Karbi atum ta eman dolo. Song keklem a-Karbi atum ta eman dolo. Arnivang kachesong chokche pu le kaningje atum ta alanglitum ta pini akemang dolo, athupo ho, eman dolo. Halason thotsi pu mepon bom nangpo. Pini neli party amen pen jongsi laso kachesong abang kachekhang pule halabang ke anuttin a-Karbi alongsi arpu dolo. Party amen pen dun nangne pu jongsi pu pulote halaso abang ke anu kaprek Karbi atum dolo. Non detlang. Ongdung voreng avarsai keklem atum abang kopilo pu abang ke netum ke chesik mek-etlo de. Karbi Anglong voreng avarsai keklem atum an netum vangji. Dhorom keklem atum ta netum vangji. Kaprek kaprek, business keklem atum an nelitum vangji. Halaso alam klar abang ta, ongdung atum pen birta longlo. Non lang nang pulotangte ahokpet ke Assam angkangpi si non ke aphan ke nang-e Karbi arat aphan non abang neliphan pu chupelo nangkiri lapen nangcharchak kangtung dokoklo apot. Ongdung atum nangcherap chiri aning hang atum ta dopiklo. Ilisi chohang jokphlot, chupu jokphlot. Melang doma avema, jangthu jangthat doma avema, keklem kedam siksak ma siksak se ma pu. Lake Karbi Anglong kali, kaprek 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 akhei atum. Ta ilitum dak Karbi atum abang ke, ilitum ke kachington, kachingthi, kachesorsa, kachiputot. Pini Karbi atum angbong komane longle phelang amen pen kachesong Karbi apran damjui anta la inutvet Karbi apran damjui. Laso apran kedamjui anta party la-ansi itum kapathe laso apran kedam ta apran dam jongjong asonsi pamandetlo. Apotsi, lapu helo don marli atum neli hini pen lam klar kipi ke, lam klar pu kali khei aphan konane akan ahok katura dokokji. Neli Litsong Rongphar donoi avenoi, Litsong Rongphar klemnoi klemklenoi, Litsong Rongphar arjapnoi arjapjenoi, ningkan pharo aphi noi, ningkan suri aphi noi, kedamtang anta Karbi atum kachinghon thekthe, kacherai thekthe pusi kivi rangrang lo apot. Non abang ke Karbi chinghon nangpo. Pu halaso kachinghonsi, nelitum kaike puverti. Kachesong along bang suri ko-an lo kedam ke hala le lam kethe kali. Kachesong along bang suri ko-an lo ke, kachesong along kedo hala le lam kethe kali, bang suri ko-an along lo aning kachethap, hala abangsi lam kethe. Laso kachesong ke ha mentune pulo. Kachesong ke PGR VGR chot kali, longle phelang ajakong lo. Lasi, laso kachesong ha kechengsi kachesong pen pasonni. Isi abang ke sorkar, isi abang ke Karbi arat. Isi abang ke sorkar aphan tongpo, isi abang ke Karbi arat aphan chetongpo. Bisar alam ihutsi Karbi atum ajahak atum sandal pen kachesap ason. Vophu kachithi pen achepathi atum do chetheng bop atum vophu achithi pen ta. Non ta laso bomlang. Emethangsi ekeng achartheng, emethangsi ilitum kachepabok. Non apor ke, pini komane arong phar chokchedetlo apotsi, netum abangsi jathu pame nangpo pusi non hala kachesong aphansi chokche kaheno puthurong. Choklo lata puthai avelo. Neli along ta konane ke chokche dokok tahai lo. Lason thotsi, laso akachesong ke revolutionary isi mane kamatha kachikirla. Akimi akamatha. Akimi akarjap. Akimi akacheto. Halaso akimi akamatha, akimi akacheto asonsi kachinghon chepathe nangpo pusi pini ning aronglo, isi angdeng kechunlo, don marli atum. Isi angdeng kechunlo. Isi angdeng kechun abang ke, pini Karbi atum kali kalang thurpak, angthin kethe, Karbi kachinghon, Karbi kacheto abang hala abang ke dolo lapen patir pilonglo. Hala asonthotsi pini isi dambom pulote Karbi akhei ke jok-etlo lapen hemprek ta long-etlo. Ta non ason ilitum, kachiputot, kachipuchoi abang avedet nangpo lasi. Badu party aphan asorsari don marli atum. J I Kathar sir aphan ta, go back tangho, komane aphan go back tangho. Tang itum lapu meme, kemesen an lapu langponbom nang. Keme kechok an chingki chethanponbom nang, neli ta, neli ke pusi dolo. Neli aphrang mane pulo, klem tik an klem peme pu. Mentum ke klemkle hala ta rat aphan chethan dak-i pulo ke. Lasi neli klem esek ke neli si kumnani politically pine dokok-i pu hala ke. Ta mathaji alam ta ave. Lapen jongsi, mo jongsi penap penap di kalilo neli rat asai klem onglo neli sanglang. Pulo pulo tangte. Neli ahin pensi lake rat aphan chethandakpo, rat aphan chepaklarpo. Lasi kadokave do-an aphan tame, kopine kenangsot dolang pule lamtar abang chipibom nang. Laso kachesong ke kachinghon, kacherap, kacheto, kachingri apot, laso tomon thot le padam nang. Apotsi kadokave do-an aphan tame, ajo keme, dome thakme, non kevangjilang aprogram aphan abangke, chesik mek-et pen anuttin ta do-iknoi. Ansose nelidet kali, Karbi Anglong along la lakh pho Karbi ke lakh pho Karbi an ke arpudetlo, longle ke pini ne longle chot kali, Karbi alongle. Apotsi anuttin arpu do-etlo. Lasi, Karbi alongle jokjelang. Karbi atum mekri meklang lapen avi aphi kibuk ingtontelang. Ko-anlo iman chepadamlang, ko-anlo ipran kachepadamlang. Labangso alongle Karbi apharman pura chari along panong pivek tame elongle pu chinghon abang ave. Cherai abang ave. Lasi pini elongle ave tanglo. Pini iman ave tanglo. Ko-anlo chepatheraklang, ko-anlo ipran chepadamlang. Si kevirlo, kevirpo, thurnon, Karbi thurnon pu. Halason thotsi, lake komane abangphu le kaningje pu mathathe pen, Karbi atum aning kamatha kenangsot asi angtong pule matha-iknoi kadokave ta. Lasi dome thakme, ajo keme don marlitum, kechokche do-an abang chidia ponbom nang, chepakeng ponbom nang, neliphan ning nang-oilak, neliphan chokchedet pusitame, Karbi akangchir, Karbi alongle phelang, Karbi akemang, Karbi karjap, Karbi kachinghon, Karbi kachingri, halaso abang anuttin ta labang tenekri. Komane aphan chokchedet tahai, ta dia-iknoi. Komane kelet dokok tahai, chidia-ik nang. Halason thotsi kevangjilang anta lapusi itum ponbom nangpo. Halo don marlitum, lasi kadokave do-an aphan tame, dome thakme, ajo keme, chetong thuikbom nang, chibirta thuikbom nang, kardom don marlitum.